Ye nantsi enye inzakala. Inzakala le, inzakala engaka xolelwa. Hayi. Uxolelwa yena makangakhweli kuloo traka because uxolelwa akazokwazi kaloku ukhwela kuloo traka yena. Makazifunele enye inantsika anothi akhwele kuyo because yena akazokwazi tu ukhwela kuleyo itraka. Iphezulu for yena. Oh, uSimphiwe uzamnceda. Abantu uzawukwazi na? Ndiyayazi kuSimphiwe uyazi-aveyila just for ukuba abe nokwazi ubamba phaa kule ntika kwimpura. Nangikhangela, khangela izandla. Yho, oSimphiwe. Yho, hasana babulewe. Hey! Thina Thixo, umnyusa ngegxalaba ezimpu. Amadoda abe mathathu xa uxolelwa ngumsebenzi moso. Thathani i-forklift madoda nimnyuse nge-forklift uxolelwa because hey kuyabonakala uba uSimphiwe akasoze alenza ixesha kulo unantsika uwayidlwabhaza. Hey xolelwa nguwayidlwabhaza. Why uneze country? Impura zehlabathi lonke Thathani i-forklift madoda mnyuseni nge-forklift because ayiki yenze njani. Hayi ayiki yenze njani xa engaka. Uza kophuka igxalaba Simphiwe. Khangela uSimphiwe azisuki izandla kwimpura. Hayi mntakamama yimagnet. Khangela. Hayi mlayisheni nge-forklift bantwana basekhaya because ayiki yenze njani. Wazamlayisha ngayo nyhani? Akasaququzela uSimphiwe. Yoli loo nto into enamanzi phakathi uSimphiwe. Yho nayi nawuxholwa kude Simphiwe nina nanku ekhwela naye. Ukhwelo yaphi Simphiwe because akunyusa wena uyi-lightweight boss. Simphiwe yini le? Yini Thixo? At least ayisebenzile shem i-forklift. Ayisebenzile yona. Hayi shem isebenzile. Yehla Simphiwe yehla. Chini. Hey nanko uswela izandla phansi. Why uSimphiwe zawuswela izandla phansi? Kutheni dani kulutyididi phezulu? Hey. Xolelwa. Yarr.